Sôm chún, cam vị thi, âm nan rương, pra lòm lục. Miến chắp sai chún, tam rời dạ, viết chụ xâm lê mê tập hùng dưỡng, FM 99 MHz. Sôm anh chơi lô nạ niếng, hỷ rì tam đàn sạ đạp, đáy mê trầy. Luôn nền yên, nâng bây giờ mất nè sát đạp vật chủ xâm lấy mê tục hùm dương FM 99 mê ca hợt chi tì mê trầy. Nơi bây giờ xông anh chơi luôn nền yên, rích ở rì tam đàn sát đạp. Nơi âm nàn pra lòm lôc ở rương mê liệt đuông chân. Phía tì đọc pram đàl chia sát đại nì pun ở bọc lục nụ hánh. Đàl ba nì pun kàl pi cử sạc rạch. Mùi bọn pram buôn rồi xam sập pram buôn đôi tò tử. លុះចូលមកនៅក្នុងខែវិជិកាស្ថានភាពក៏កាន់តែល្អខ្វល់បណ្ដាលឲ្យបារម្ភគ្រប់សង្កត់ទ្រូងប្រជាជនគ្រប់គ្នាខែធ្នូឆ្នាំ1៩៤០បានឃើញឧបទ្វហេតុដែលមានកាន់តែញឹកញាប់ឡើងคล้ายទៅជាសង្គ្រាមមួយពេញលក្ខណៈបើខាងសៀមធ្វើមកយ៉ាងណាខាងបារាំងក៏សងយ៉ាងនោះទៅវិញភ្លាម គឺនៅពេលនេះហើយដែលកងឯកភាពរបស់ទីខេវុនបានទទួលបង្គាប់ឲ្យមកផ្ដុំក្នុងបរិវេណស្រីសុផាន់ដែរដោយកាលមុនបានបង្គោះបង្គាយកសម្ភារៈភៀចច្រើនទៅច្បាំងឯអឺរ៉ុបកងតបបារាំងនៅក្នុងឥណ្ឌូចិនទាំងមូលមានតែរថក្រោះ15យន្តហោះប្រដេញសញ្ញាបុរាណ15យន្តហោះប្រេតេ4 សម្រាប់ទម្លាក់ក្របបែកព្រមទាំងជនហោះពតេះ4-10ទៀតឯអរិទ្ធក្រោះ15គ្រឿងនោះចាស់រិចរិលណាស់តលតែបដោយកម្លាំងជនខ្លួនឯងពុំកើតទៅហើយម្លោះហើយតោងលើកយកទៅដាក់បន្ទុំឲ្យជីកលើឡានកាមីញ៉ុងនេះគឺជារឿងអាខ្វាក់អាខ្វិនទំនើបថ្មីព្រោះពេលកន្លងរំលងផុតមកជួហើយក៏គួរអស់សំណោចដែរ តែក្នុងសម័យនោះខ្មែរគ្រប់រូបនៅក្នុងភូមិភាគបាត់ដំបងសៀមរាបភ័យភ្នែកស្លោនៅលើថ្ងាសតាំងពីថ្ងៃទី 27 ខែវិច្ឆិកាមកកងទ័ពអាកាសថៃបានចាប់ទម្លាក់គ្រាប់បែកលើទីក្រុងនានានៅក្នុងដែនឥណ្ឌូចិនមានថាខេកនិងសវណ្ណខេតជាដើមពីថ្ងៃក្រោយមកសៀមផ្ដាច់កម្មនីយកម្មដោយវិទ្យុនិងទូរសាមហើយនៅថ្ងៃទី 2 ខែធ្នូអគ្គអរិយទូតសៀមប្រចាំប្រទេសបារាំងបានដើរចេញពីក្រុងវីស៊ីសជារាជធានីបណ្ដោះអាសន្នរបស់បារាំងដោយយកលេសថាត្រូវធ្វើដំណើរក្រុមសេនាធិការបារាំងក៏ខំប្រម៉ែប្រមូលទីហ៊ាននិងមធ្យោបាយដែលសេសសល់មកផ្ដុំនៅកន្លែងណាដែលអាចរងគ្រោះថ្នាក់មុនគេនៅថ្ងៃទី 28 ខែធ្នូសៀមបានចាត់ការទៅហ៊ានខ្លាំងឡើងបានចូលមកវីប៉ោះ ពេលឥឡូវហៅคล้ายជាប៉ៃលិនដោយចេញមុខនៅឆ្នាំ 1941 បានផ្ដាំឡើងដោយឃើញតបសៀមចូលមកបៀតបៀនពេញទំហឹងនៅថ្ងៃទី 8 ខែមករាបច្ចាមិត្តចូលមកដុតបំផ្លាញបន្ទីទីហានក្រុមរក្សាស្រុកនៅប៉ៃប៉ែនហើយកងអាកាសគេប្រហើនហោះមកទម្លាក់គ្រាប់បែកនៅក្រុងស្រីសុផាន់បង្គុលបរិយបាត់ដំបងស្ទឹងត្រែង បណ្ដាលឲ្យពលរដ្ឋខ្មែរចាស់ក្មេងតូចធំដែលអត់មានតាក់ទងនៅក្នុងរឿងនេះសោះស្លាប់បាត់បង់ជីវិតអស់ច្រើនអ្នកព្រោះតែសេចក្តីឈ្នានីសនឹងលោបលន់ថ្ងៃទី 9 និងថ្ងៃទី 10 ខែដដែលក្រុងសៀមរាបក៏ទទួលសេចក្តីវិនិច្ឆ័យពីលើអាកាសយ៉ាងដំណំណាស់ដែរក្នុងថ្ងៃលើកក្រោយនេះកងជនហោះប្រដេញបារាំងបានបាញ់បំផ្លាញជនហោះទម្លាក់គ្រាប់បាយសៀមបានមួយគ្រឿង ចំណែកកងអាកាសយានបារាំងវិញដោយមានមធ្យោបាយស្រួចស្ដាងពេកហ៊ានលួចទៅព្យាបាទដែនប្រចាំមិត្តតែក្នុងពេលជប់ងងឹតបារាំងបានផ្ដុំទ័ពនៅពីមុខក្រុងស្រីសុផាន់ក្រាស់ក្រាលក្រាន់បាត់ដែរព្រោះមានបំណងចង់វាយលុកចូលដែនខ្មាំងតាមប៉ោយប៉ែតអារ៉ាញ់ដើម្បីឲ្យផែនការនេះបានប្រកបដោយជោគជ័យកងនាវាក៏ទទួលបង្គាប់ឲ្យដើរឧបាយកលបញ្ឆោត
phơ kê ở cha hạ đô chia nâng nòm tọp từ làng cốt trăng đâm bọn chăn bò rì. Hết nì hỏi, bàn chìa miên cao bởi chút khí nơi cỏ chàng, khi nông chung xa mất xìm, nơi thang ngay tí đọc bàm bì khai mẹ gà. Khi nông áo cà nô con nì viết bà rằng, đàl miên nì viết bì khiết là một bì kê, chìa mê cân lao bàn bòm phán, nâng bôn lịch nì viết bì khiết xìm ở bầy tù. Hỏi, nì viết dìm chân này xa mất mùi tiết trời hợp buộc. Sở rộp xây cái đầy tư xài sập phía rồi nây mật chú bài chương tức ở bò xiếm trời tiết chân bì ca bởi chuẩn. Trong này khang nây viết bà ràng vĩnh thuấy bao chuẩn hò xiếm đánh tam tùm lẹ cổ rộp bài tại bàn kịch luôn ở ruôn ất miên ở rộ khách ở vây đào tội mùi lòi. Chí chùm nè miên làng tại nơi lưu tực tí bọn tại nơi lưu cục vĩnh viết xa nây ở vật bụ khang ở đồ chấn bùm bàn phư thla đôi chàng nụ lòi. Nơi thang ngay tí đọc khai mẹ gà, còn tọp xiếm bàn cho lòng bồn đàn một vị bọc xâm rào, hào nơi riêng đằng cùng nâng khắp bàl cổ rộp bầy. Nơi thang ngay tí đọc bà mùi, đàl chìa thang ngay cầm nọt ở rộp bọc cổng xe nà tì ká bà răng thả, nâng lược tự vi cầm chặt còn tọp xiếm bàn ỏi đằng khuôn nú, bài chìa thang ngay bà ra chê tự vinh. Cổng xe nà tì ká xiếm đòi miên bụi cha rạ bà rọ sớp bàn đằng ca cho bà chư mùn. Bán, riêng bóng khuôn chia sạch. Nơi thang ngày nú, cha bì mong bay tiếp lư. Còn tọp kháng bà ráng, bàn chênh bì tì tăng thò mặt á từ buôn bóng cọp khuôn tam chua đồng bà rì. Kỳ rì nú, bà rình bà tì khá vốt bàn tà tùl bóng cóm, nóm phá náy ở rộ bó khuôn tư chạm xe trăng trọ trò cuôn ô mùi. Khi nông riêng trái xa ngặt, đàl miên bùn lưu phá cài bằng hành ở riêng rơ và thọ tiền lái giang sở bạch sở bờ. Còn tỷ hiến bàn lộp chô tư căn lên là thàn thầm mây, đàl bàn chỉ tục bà chạm ca bị thầng ngày muốn chặt bà cháy màn ảo lưu sô bà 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 sọ nụ lòi. Tí tươi nâng chân rật đáy chô mà đòn mà đòn, nòm ảo ta nà hay phiếm, đàl nơi chân lọ miên phiếm nàn khát đòn nạ tư tiền. Bộ dô thịa mùi kạp hào nâng khuôn thật cò, à vốt cung lơ trăng xe bà chạm ca, nếch đau xâm lân từ tí tăng thay đã nơi trọng mọt bởi mực kháng, vì châm ngay ở viên bia rồi mệt. Tự chất ở rít là con tí hiên khám ai sân khâm thả mà đoàn ní, mục chi chục chi, bạc lạng hai đám bây son sật chân rùm chiến, đã bán bạch bằng chư vật đau xin áp đầy khám ảnh. Một nô sinh chí tân áp bẹp ní, bán thua ai ao ra tí khá vốt khắc đau chiêng phụ mạ đo tây tiến, bước luôn trời son sật, bi chuẩn, cư mùi chung phù chiết đàn miên sát trời bộc rịt thập bản. Hai mùi tiết chung phù ốt đom cơ tệ kháng sẽ cất đầy sẵn này hả? Đàn miên chân áp lạ, một nhũ nhì, chli nâng trường. Lúc nực đó sẽ cất đầy sâm bọt ở rộp bọc vi kì, đàn bàn bạc bằng hành ở khơi nơi cơm đất ác rắc, ở rộp bọc chân đầy khuôn bàn lực chìa mến, rư chi chân âm trùi chất cao nà lạng. Nẹ cầm lọ chướng có đập cầm phương đòi cầm hừng, hai prong đâm lọc cây bánh tư lưu bạch trà mật đàl khám hình rụt. Họ nê tiếp cơ sọ, niên chan mô ní, bà nè anh tiếng bì nè, hiên bằng hành khuôn kìa ní, mục chìa nè anh kru chú chua thông hào. Mong pram tiếp lư, cầm phương chất sơ pram mì lưu mai châm nuôn đọc đàm. Đại chìa rộp bò xâm nol bạt khlẻng, bàn chắp bánh cơ đông cơ đăng cơ đông cơ đăng bầm phlong từ khả mục bà cho chìa rộ nén, aoi tì hiên thầm mòi chương rô từ mục rô khả mạng. Ai ai khá vã ai khá vần, đại bàn dốc mộc bà nơi tì nụ chùm nuôn bàm cử rừng nâng ký, còn ngụ ngốc cắt cánh trang sài chô bánh nâng ký đài. Mật chô bài sắc sao chẳng đi, nâng dốc chi chùm nè hạ bàn, tại cao na khá măng khá miên bà đập giang nụ. Rư mùi bông bán đơn khuôn triêm ca tục chư môn phong. Tại sát thân ạ cao bông mên chàng nụ sọ lòi. Bố dư bôn bán bắt đoàn ai tọp xiêm, nơi chút thạ bạc rì khá chàng chát chát. Hai cọng xe nà tì ca xiêm tiết sáu, có bán tờ tùl ở rì ca bì chạc bà rõ chàng chú bà ông bì phèn ca cầm băng ở rõ bọc bà răng. Đôi chân này xiêm chặt ca xâm rạp tọp to nâng ca vi lục bàn chia sẵn, đôi xâm ngạch.
xiêm ban promol hột cỏ nâng cân nông chăng cà cải một lẽ túc nơi ba tọp trăng cân lại đàn sấp cá đằng thả bà rắn prong nâng vì tùm lù xiêm bùm cọ bùm cờ hem tì túc ao cân nông prut tam chất đam bây chốt ao cá sâm cọ tì tăng cầm lưng thôm tiếng nỉ cân nông bà rắn bánh bùm miên prosit tập hiệp ao vây sọ pru xiêm đằng khuôn bàn đọ tì hiên tư tăng tì mùi thô mây đám bần tịch. Xìm bùm mọt bùm có áo vầy xó. Tốc áo tì hiên kháng bà răng rôl chôl xông cầm phương ở bọc luôn. Lô bàn tì hỏi, cà nông xìm có bánh tinh sáu một lời cà nông bà răng. Ai cầm phương chôn xìm có bánh rẻ chá cọp đôi bril. Cọp cầm phương thông xìm hò chrech á ca tèng rôi tèng bọn. Bánh chanh xâm lên vên cờ lụt. Bần tiếp khuôn chọc bấm bạch mấy chứ. Hãy stu mộc đầy, chạy bầm nạch bị khiết tới cực tự tì. Khân ông ở rực chân bần tục bà răng, à khóa bà răng, đại cọp thả lẹ chom bì lơ, cọp tu cầm chai bầm nạch bần đàl hỏi bình sáng, chạy hỏi trở lộn. Ai khân ông bà răng tiết sọt, có chôl khân ông bì nế sơ cam, giang chọt chạm, bồ bạch chạm mất kê miên chung luôn lưu lúc mộc chom bụt bầm plan. Bọn tay thay bà thay lạc nơi khi nông sát thân hợp hiệp chanh bệnh khả mạng chẳng nịch gọt đòi. Còn tỷ hiền khả mạng xu khánh nơi nâng cân lại bần bồm đọc luôn thổi tỷ. Lưu khơi thay cả nông bà răng ngắt mọt lên bánh tỏ hỏi, xiêm có chụp đài. Khi nông bê nụ lịch lưu số, dân khá tòa có cạc đầy. Còn rốt cỏ vía cơm cơm chanh bì mọt bầy mạc kháng một bước lượng bạp nị kỷ khi nông rương sát tra sạc rịch. Măng, cầm phương ở rốt cỏ bánh sáu một lời tì hình khả mẽ, đài krab nơi xin nghiệm, chăm lồ môm đòl bà cháu, nâng cho cầm phương chân bánh tỏ. Khân ông bê nụ bà răng, bùm miên cà nông xâm rạp bánh ở rốt cỏ tì. Đôi chân này, bài bầm bông cầm phương, xâm rạp bánh chân hò một đâm răng lơ ấn đáy đáy tiền nụ tử huynh. Chặt cả đôi chân này, chia mật chú bài chú tử chân xó. Bố cọp cầm phương bánh chân hò, mần ai tâm lúc tiếng đáy ở rất cọp bàn lòi. Ao cam cọp bê, khăn ông bê đàl bụ tì hiên thơm ai chương cầm bông, chọp đáy kháng cọp, sạp tay chân hò, liếp xa nhà tung xìm. Hò chênh bị đông bộ bộ bọc bánh rẽ, mộc chọl cọp bày cọ cọp ở rung bực tiếng phố thị. Tì hiên khăm ai khom tổ xú đòi mệt chú bài xa đuôi xa đăng, miên tùm nông đuôi côn khăm ình căn chân cơ. Từ tám đình vi chạy xa. Thằng ngày rẻ, bốn lưu chọn hợp xe mây từ lưu vị cà rạc thàn mùi, đại bò rì bố đòi chiêm hô đế đắc, nâng xì kết đầy vi nìa, giang chọt chạm. Đòi tì hiến bánh cầm phương chôn nơi cơ bài khuôn trái cọp, hào miên lô hất, hô bộ bút skol trên bì mòn, tì khờ vột có sức tự bánh chùm nùa. Cọp cầm phương bố trên bì mòn trái cọ hóm đầy cắt đầy, hào thả lẽ bây đôi chìa kê bài tư lưu sạch bài kra nây rốt cỏ. Ôpa má đôi chìa đâm nọ tực liền thả lẽ lưu khăn ông tìa đàl cầm bụng đà. Ôn đang chôn trẻ tay bào xâm rộng chất chất mộc. Tì khá vô trẻ tay sẵn cọt cái bánh khám biên nực nìa thả nâng đọ khuôn thòi mà đòn nà lòi. Sạp tay lưu sô plup nhoa khuôn khá nhạc hào ngờ ngật bốc chút đua trẻ tư lưu mọt lên thàn. Sở lãnh chiết bằng cạp sân này. Cổng ả rãnh bà thết. Rư đàl hát đời khlây thả ả rãnh. Chỉ tì bà chung chân tối mùi tăng nơi khăn ông đàn thay chết bụng đàn khám ai. Miền phơi đáy nâng phơi thân hồn chọp tì cổng này tự bằng cọ. Đôi tì cổng ai tiết đàl nơi cơ bài bụng đàn khăn ông bêl đàl sàn tràn. Sạc ca mập hiệp nơi ả rãnh bàn châm ra ơn tại đòi ở rộp bò ở rốt côi mùi mục. Tăng bì sân kriêm hồ viên thay bà răng, nơi ấn đu chân bàn phát tục làng cao ná, ả răng có khai chi tì xâm nạ đọp hiệu tràn nơi chân bẹ ai sân thàn. Đòi khơi thay ả răng nơi chất ở rãn ạ xê, krom xin ạ tì ca xìm bàn lước ông ca xâm khăn mộc tăng nơi tì nị. Nơi vọt mùi chân ngay bịp xa bần tỉnh. Rí chka bàn kèn dọc xa lá thùm xâm rạp đi môn bà sân chắn, một riêp tộc tài chia môn tì bệt về cắt chia bần đỏ á sân.
Lúc này nên nâng bây giờ mất để sản phẩm vịt chút xâm lấy mít tụp hùm chương ai phạm càng sắp ra muôn mấy cả hợp chi tìm mê trấy. Ông nàng bà lòng lúc ở rương mì liệt đuông chân. Đại lúc này nên tư bàn tâm đàn sản phẩm cầm sản tâm ở lọc thiên ảnh cá lấy vịt chút xâm lấy mít tụp hùm chương ai phạm càng sắp ra muôn mấy cả hợp nơi bình ní xôm xa lạch tài trầm này sân. Xôm lúc này nên ở rung trăm tâm đàn sản phẩm nơi phía tí đọc ra muôn đàn chiếp hiệp bần tỏ xôm ọc quần.